Maret de maita. Marhite-hite goarni debata ama, dohor goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohor goarni tondi perbadia na tumopa langit dohor tanon. Amen. Songonon do didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akana loja jalana sorat, upasonang pehamu, buat tamu ma aguaku tuhamu, guruan hamu ma sianau, aina lambok doau jalana serep maroha. Asa dapotan paradian hasonangan tondimuna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata manami dari manua gijang. Asima roham dihami halak nagaleon, didaho nagogo do musunami, saitalu dohami tuho, dibaheni hupangi dohami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami sian, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita.
Na parjolo 1 pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba de Batam, ninna de Batata. Dang jadi maraku pau baenomu de Batam. Patik paduahon. Dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu. Manangahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon. Rodi na bagasan aek na di Torutano. Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ayona uhumna do sogot akana marsineang di guarna. Pati paupaton. Ingot tamuma pabadiahon hari minggui. Dina onom hari hamu mangula nasa siulomu. Alai yang go hari papituhoni. Ari paradiani Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak namangibati hutam. Ai dina onom hari ho di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di hari papituhoni, dibahen nido ubahen nau di pasu-pasu Jahoba de bata, ari paradian nai jala di perbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangulu di tano na di lehon ni Jahoba di Batam di ho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakop, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako holo makatidakon hata nasotutu maralohon dengan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Audo Jahoba de Batam ninna de Batata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Ro di sudut patoluhon. Ro di sudut paupaton. Pinopar ni akana sogo roha diau. Alai asido rohaku di akana maribu-ribu. Akana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Ido sahatna. Atong rak manggidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Maret deh mahita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Alea manami jala di batanami na di benua gijang, pargugu na suatu dosan, pardenggan basa doho, jala ro di saliling-liling na do asini roham, say marpamuati maroham di hajaton nami, jala say unang beingon akadosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa marado poko, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, say rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, pelua mahami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesihani dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang, dang dibaen tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida anakna, asini rohani ya Jehovah diaka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Marede maita. Hatani debata di minggu tasadarion imana tersurat di 5 Musa 10 ayat 15 sahatu 20. Panurirang sada songonau patendangon di Jehovah debatam sian tonga-tonga nami sian akaha anggim ibana tama tangi homuna. Uju di hari perlu tani ni modo. Dangbe tarbege-bege ahu suarani Jehovah di bataku, jala dangbe tarpaida-ida ahu api naboloni, asa unang matu ahu. Dungi Roma hatani Jehovah tu au, dengan do hata naridok nasidai. Ahu matutu patindak konsogot di nasida, sada panarirang sian tonga-tonga ni haanggi nasidai, songon ho, jala ahu mangalehon aka hataku tu bagasan pamangana, gabe hatahonon na tu nasida saluhut na hotanohon itu ibana. Jadi manangise na solo tu mangion hataki aka si hataon na di bagasan guarhu ikon hau manguluosa tu ibana. Alai tungsura adong sada panurirang na pagijang rohana mangatahon sada hata di bagasan guarhu. So ahu mandokon hata honona manang panurirang na makatai marhite siang ni aka di bata sileban. Ikon marutang husa panurirang sisongoni. Ido sahatna martua doa kana tumangion hatani di bata jalan ompe opsa. Amen. Kur ina Kamis.
Mari kita tahari tidak kon maha porseatai, songon na di hati dakon ni dongata sa porseaon, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargugu na satu dosan, na temo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, adorang soabuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana diau pinar silang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni dibata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, bisi mai banai mulak sogo tu tanon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di asesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus dohot hanggi namin apo sa gulong. Martangi-tangi ang majo hita, tabigi majo tikting manang wartat ta di bagasan minggon. Ima guarni minggut ta di bagasan deron ima namar goar minggu Septuagesima. Namar topik mai ima sotung gabe partuk Tuhan maradopon akadongan dengan arti bahasa Indonesia jangan menjadi batu sandungan bagi sesama.
Bagian pertama, Naparjolo, Dikti Nama Ragam, Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton, Selamat Hari Minggu, Tusude Ruasni, Huria, Nama Dohoti Parmingguan Sadarion. Jala Tuhamu akatamuin nami, di bawah sadaro DP Parjolo Sahali, Marminggu di Gereja Tahun, Tong Dohu Pasat Hami Hata Parhorasan, Sian Huriatta, Jala selamat beribadah, di pasu-pasu di Batama Hita, Marhite Parminggota Sadarion. Napaduahon ima ucapan selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Hami pesian Parhalado, Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton, selamat ulang tahun, hatu tubuh dohot ulang tahun Parsaripeon, manang pernikahan. Turuas nama ulang tahun di Minggu Pau Paton di bulan Januari 2024. Sai di leho de Batama, di hamu gajang ni umur, hayi pason, doa kalas ni roha. Hatani di Bata, nasinurato tunasida, madok mau liate mahamu di Jahoba, ai perdinggan bahasa do ibana, ai saling liling na do asini rohana. Dalam bahasa Indonesia, bersyukurlah kepada Tuhan, sebab ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Nama ngihut bono nakining gor-gor ni nomor ulang tahun bui mataber nakid di urayan warta. Napatuluhon ruas namoding di hari Senin noksalpu ima tanggal 22 Januari 2024 nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ina namar guarmai Rama Borusi Hombeng manang opu martaba, tutup umur 88 tahun. Alamat sian jalan Sei Batanghari nomor 115, ima ruasni wek Betania. Tatangnya koma asa margogo jala tarapul sude keluarga na tininggalon na sida. Bagi papaton ima pilihan Natal di keluarga dohot pilihan parpunguan tahun baru. Marhite tik-tik di bagasan sadarion khususoi hami mamuse tu sude ruas dohot Parhalado ati adong dope naso pasaton pilihan natapatupa ima di acara Natal keluarga dohot perpunguan tahun baru asa tapasama marhite situat tabe jala akagoar keluarga napasaton pilihan boy manot taidai di urayan tikting parhepeng atota na palimahon Padidion Nabaria khusus tu hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 nanang ro dung sipul jamita minggu siang tapatu pada ulaun Padidion Nabaria khusus tu sadadak danak ni huriata napaunopon maka tidakon haporsiaon khusus sadarion minggu tanggal 20 Januari 2024 duk sipul jamita minggu siang tapatu pada ulaun maka tidakon haporseaon khusus tu dua halak ruas ni huriata. Bagi papituhon sermon Parhalado di hari Selasa tanggal 30 Januari 2024 di patupama parsermonon Parhalado masuk pukul 17 WIB maringan mai di ruangan konsistori ini gereja. Dumutusiri amahita Parhalado madohoti par sermononi. Sermon sekolah minggu di hari Jumat tanggal 2 Februari patupa ma par sermonon gu sekolah minggu do seksi sekolah minggu masuk pukul 20 WIB maringana mai di ruangan konsistori. Dumutusi sudah ma guru sekolah minggu madohoti doh aka seksinya sekolah minggu tu par sermonani. Napasiahon par guru malu HKBP Immanuel memuka di hari Sabtu ima tanggal 3 Februari 2024 dot hari tanggal 4 Februari 2024 dimulai masih gani persejarah tu akan nanaing maka tidak akan haporseaon masuk mai pukul 15
Do mutusi asarya mahita sudah enakon ni perguru malua madoho ti ulau ni. Bagian apa sapuluhon papungupelian sadarion papungupelian tujolo do hita ima doa do 2B dohot tu haperluan ni kantor pusat dohot diakoni sosial huriang. Tu hari Minggu tanggal 4 Februari 2024 naneng ro papungupelian tujolo do ima pelihat 2A, 2B do hitam setu haporluan ni kantor pusat do diakoni sosial huria. Dewan Koinonia seksi Naposo Bulung sadarion Minggu tanggal 20 Januari 24 dipatu pa enak kota seksi Naposo Bulung ni huriata bajar teras di huriata di parmingguan manogot dohot arian. Songo dalam nasida mengalului dana tu haporluan retreat di nasida dungi satu pahiman yang kota remaja Naposo Bulungi turiatam marhite bajar napina tu pani nasida. Nomor 12, 13 buima tajahadi urayan warta. Nomor 14 ruas na name di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Na perjolo Frankie Raja Guguk ima sianwek Jericho kondisi pemulihan. Nomor 2 nakinyonya WG Siregar Boru Manalo sian wek kana kondisi tong pemulihan. Nomor 3 Tubur Hutagaol si masih sian wek kana kondisi pemulihan. Nomor 15 ima pemakaian guru sekolah minggu bui maita ida di urayan tikting. Tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huriata dohot keuangan pembangunan. Bui maita idai adong di lampiran parhepengon ni huriata di minggu sadarion jala mulati mah hupasat hami tu akaruas naung mangalehon pelian bulanan tahun pelian persepuluhan hamolateon diakoni sosial huria tok ripe pembangunan tu huriata sai ditabay tu hatama kapasupasuna di hamu ruas nami aman nami ina nami songonima sa ni tiktikta mulati mah di tasaluna butima. Tapa pungu ma peliata sadaa dohot 2A huhut marede. Yesus
Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu ma amanginang horas madhita saluna. Hatani debata di Minggu Septua Gesima 70 hari adorang soari haheheon. Imana tersurat di sada Korin bidualu ayat sada sahatu ayat 10 tulu. Hujahama di tongat-tongat ta. Alai anggota ringot tujuhut naung pinilihun tabotobi naung adong do parbinotuan dihita saluhutna. Na paburnakod do parbinotuan alai na pauliulihod do ia holong ni roha. Na mangaripu naung adong binotona dang diboto do pe pangalahon ni parbinotuan natama. Alai anggo adong na makaholongi di bata ido na tinadani di bata. Ope taringo tu na mangaton juhut naung pinilihon taboto do. Dada tutu dang tutu adong begu di portipion. Jaladang adong de bata dukon nina sasadai. Ayadong do tutu digoar de bata digijang nang di tanah ope. Ay laddo di par de bata jalaladdo di par Tuhan. Alai anggo dihita holas sada do de bata amai. Permulaan ni saluhut jalahita do tu ibana jalasada do Tuhani ima Yesus Kristus parhitian ni saluhutna jalahita marhite-hite ibana. Alaidang apala saluhutna napuna parbinotoani adong dope na mangat tossa songon pelian situtu ala somal di parhatutu begu gabe ramun rohana sida na hurang tugui. Alaidang di pajonok si panganok kita tu di bata dang nasurut hita anggo sotapangan jaladang umangat hita nang tapangan. Alai jaga mahamu sotung gabe partuk Tuhan di akan nagalei huaso muna. Ay adong ma namarnida ho na puna parbinotoan odeng hudul marsipanganon di persobaan ni bigu. Da niapuam ma disi roha na hurang tugui mga tujuhut na pinilihon. Gabe mago maun binahin ni parbinotoan midongan nagalei dupe na hinokop ni hamamate ni Kristus. Alai molosongoni hamu mardosa dopak akadongan jala digugay hamu rohana sida na hurang tugui na dopak Kristus do hamu mardosa disi. Dibahini atong anggo tergasip dongaki siala si panganon na sotupa be panganokku juhut saliling nai asa unang tergasip dongaki hubain. Ido sahat ni turpuki. Amanginang hita salhuna dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tardok do pangulan ni huria, halak na ringgas marminggu, uluan ni akapunguan, manang uluan di keluarga, imana toras, songoninang uluan di pemerintahan, tokoh adat, tokoh agama, tokoh masyarakat, masuk do itu horong ni halak na di patujolo, na di parsangapi, jala sitiruan. Tuak kahalak nahu padok naking na dijului gudang do mata menyorot. Ada begitu banyak orang memperhatikan cara hidup, ada banyak orang memperhatikan dan meneladani yang baik dari para tokoh-tokoh sian akan adipatujolo nakin. Jala dihamumula ni hak Kristenon sa sitong na amanginang gabe hatop halak Kristeni di Jakon gabe sada agama na baru jala na terkenal populer hati-hai dang maluai sian cara hidup ni akka halak Kristen na parjului na patuduhon akka hadingganon di parangena. Alatad di do parangini akka halak Kristeni di akka ulaun na siganuk ari di moral na doho di pardongan saripion na. Jala dihanguluhon halak Kristen na parjului do parsuruan manang suara ni Tuhan Yesus na madok hamudo sira doh panodang ni portibion.
Alanido gabe tertarik torop halak neng gabe sihuton Kristus hati hai. Molo tabereng sian sejarah ni hurian aparjoli ido sibo cirina ketika orang Kristen mampu hidup di dalam terang dan garam yang benar. Gabe ido daya tarik tu akka bangso na asing na suporsiahian gabe ulu nasida mangului Kristus. Jala ido nanang tabereng nang marhite turpukta di bagasan sadarion. Ketika kita hidup dengan benar, ketika kita hidup di dalam kehendak Tuhan, bui mangulutta gabe si pararat gowarni Kristusi, si pararat barita nauli jala sibuan aka las ni roha hahehebang ni hakristenon di tonga-tonga ni portivion. Alai baliksa molo hurang dinggan do aka parangi ni halak Kristeni tarlumobi sian akan na dituakan nakingani, sian akan na dipatujolo, sian akan na diparsangapi, tapi nyatanya hidup mereka melakukan sesuatu yang menurut pandangan umum atau pandangan kebanyakan orang ima nagabe makurangi gabe batu partuk Tuhan mah aka ulau ni halak Kristeni, gabe batu partuk Tuhan mah ulau ni aka na ditokohkan nakingani, ngulu ni aka na dituakan nakingani, jala gabe mabahen jolma dohot mardosa jala madabu tu bagasan hagaleon. Takas do hatani Apostel Paulus amanginang dison, karena ketika kita tidak bisa hidup menjadi terang dan garam, itu sangat kontraproduktif. Dohot pajauan ulau nasahat tuhita ima mabahen akalam torop halak maka porsiai Kristus Yesus. Idolani do si Paulus diturpukta ido ibana di ayat 10 sada sahatu ayat 12 gabe mago maun binahin ni parbinoto midongan nagalei do penahinokop ni hamamate ni Kristus. Molo songoni hamu mardosa dopak akadongan jala digugay hamu rohana sida na hurang tugwi na dopak Kristus do hamu mardosa disi. Aman amin nami barangkali salilingon sono do pikirata. Selama saya tidak mengganggu orang lain, selama saya tidak melakukan sesuatu yang salah kepada orang lain, tang merdosa au manang tuagi isipe. Alaina masa diturpukon di konteks ni huria nadong di Korin di surat ni Apostel Paulus na parjolo tu huriai nga dijawab Apostel Paulus piga-piga persoalan di sebelum turpukon nga dia lu setaringot tu songo dia dong ngolu perkawinan pardongan saripion ni halak Kristen dungia dong mamuse muncul persoalan di tonga-tonga ni nasida nasahat tu Apostel Paulus ima taringot tu pilihan juhud naong dipilihon tuak ke bigu dipakai di hata Batakna alai molo di bahasa Indonesia dipersembahkan kepada berhala. Saya dong do tradisi-tradisi di Korintus na berlatar belakang nasida sian halak manang budaya Yunani. Ada begitu banyak dewa-dewa yang disembah. Gudang do akka debatasi liban na disobba nasida. Jalasada bentuk ni parsobaon na dipatupa halak Yunani hati-hai ima pasahaton pelian juhud. Tu debata na sinobba nasidai. Jala molo adong pelian juhud manang jagal na dipasahat tu dewa tertentu amanginang. Itu biasanya terbagi 3 porsi. Porsi parjolo may ditutung. Jala uap neima dihaporsiai dihaposi gabe sahat tu dewa nani sobbanai mabahen dewai sonang las rohana dang muruk bebana. Porsi na paduahon ima tuaka na marsobba tu dewai dibagi-bagi mai ganup jala dibuang mai tu jabuna. Porsi na patuluhon tu namangulahon manang namanguluhon parsobbauni molo di halak Kristen adong maka pangulani huria alai molo di nasida aka malimna aka imamna. Biasana amanginang lagudang dipatupak kamalimo parsobbaon sesongoni jabbar ni nasidai dang say dibuan nasida mula tuja bube ala ni gudang ni jagali sipata di gadis mai di pasar jala aka jagal na dijual ni aka malimon itu pasti menjadi daging berharga murah.
Itu tidak sama mahalnya dengan daging kebanyakan yang asli disembelih. Ala memang bagian di malimidui jala ala ngagudang jagal di bana dipajual mai. Jala imana dituhoran ni akka halak Kristen na di Korin. Daripada dang boy mengalang jagal, arga jagal itu hormatu pasar kuil penyembahan ni umura-mura di si jagal. Dang na sodinggan jagalna kualitasnya sama, tetapi mengapa lebih murah? Karena itu adalah hasil ni nasasi tonga untuk malim hiadui. Itu satu case. Jadi adong ma persoalan. Bohadui ngadi pelehoni tu Baal, ngadi pelehoni tu berhala, ngadi pelehoni tu begu. Boy do pelangon ni halak Kristen ni. Satu sisi orang Korintus yang sudah menjadi Kristen, mereka juga punya saudara-saudara. Adong doak kadongan nak ngolo diudang nasida tu akka ulau ni irotong dipangan nasida. Jadi bagi sebagian orang Kristen tidak masalah memakan makanan yang sudah dipersembahkan kepada berhala. Alai sebahagian halak Kristen na di Korin, mereka yang baru bertobat dari penyembahan-penyembahan berhala. Bagi mereka ketika mereka makan daging yang sudah dipersembahkan kepada berhala, mereka terkenang kembali kepada siapa mereka dulu. Alanido sangat maralo do turohan nasida, molo ikon alangon nasida, juhut naong pinasahat tubigwi. Ido alana sahak ma persoalan itu si Paulus. Bohado, boido panganon, juhuk naong dipasahak manang naong dipilihon tuak kabigu. Molo suku-suku non di paketiket tanoeng ati amanginang. Angko alak batak dangarong pala manukun songoni. Molo lao tu kuburan di Cina, adong di si dipasahat keluarga misalnya jagal menang buah, olah lao keluargai terhatok du habisi, molorong halak batak isi. Tarong pala isukun-sukun salah di manang dang. Adong si panganon neta butar honado pi manukun. Dosa na belakangan. Nian lakom majo ninda. Jangankan di kuburan ni halak Cina, di kuburan ni halak batak perong dosong ni. Ong na tadok majo rupani manang na tertading do pe pengetahuan na ibay masigaret nyupung na ibay sada si sana ibay nisikan. Baik tu ribu doi. Adong pihak ka si panganon mulu anggo halak batak ngajarang may pasatos si panganon alay sigaret si adong do pe ibay. Amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kesempatan ima dipakai Apostol Paulus laho paingoton halak Kristen. Bagi Paulus ada dua kriteria jemaat yang tinggal di kota Korintus. Nah perjolo mereka yang kuat dalam arti pengetahuannya sudah cukup lumayan banyak tentang iman Kristen, sehingga mereka bisa mengatasi rasa bersalahnya, sehingga mereka bisa menguasai bahwa mereka adalah orang bebas yang tidak lagi tunduk atau takluk kepada yang namanya begu, manang berhala-berhala. Ido alana nakid diturpuk tay didok, ada yang memiliki pengetahuan yang besar. Pabuan aswadong berhala. Hanya ada satu Tuhan. Walaupun orang-orang di luar sana berkata inilah Tuhan kita, seperti inilah Tuhan kita yang kita sembah, dihalaki due anggo dihita dang Tuhan nih. Jadi bagi orang Kristen yang memiliki pemahaman yang kuat seperti itu, bagi mereka tidak masalah. Karena tidak ada yang namanya berhala. Jadi orang-orang itu saja yang memberhalakan sesuatu dan mempersembahkan daging itu untuk yang mereka berhalakan. Tapi bagi orang Kristen, itu bukan persembahan kepada berhala. Itu sama dengan daging biasa. Jadi dang masalah di nasida dia langi nasidai. Jalan apa dua hon ditabai Apostol Paulus mak. Bukan karena makanannya. Makanan itu sifatnya netral. Dang naboy gabi itu surgo hita amanginang ala tapangan sesuatu. Manang dang gabi itu naroko hita ala dang tapangan sesuatu. Jadi najulu do perdebatan antara makan darah dengan tidak makan darah hon gudang. Aliang gonoang ngelam terterima hita be. Bukan makanan yang menyebabkan kita beriman. Makanan itu netral sifatnya. Tapi bagaimana reaksi kita, respon kita terhadap makanan itu yang harus perlu diluruskan. Hidup baina didok si Paulus, pengetahuan yang banyak itu salah satunya adalah memahami bahwa makanan itu netral sifatnya. Dang gabi burjuhi ta ala tapangan sesuatu, manang ala dang tapangan sesuatu. Manang sebaliknya dang gabi mardusa hita ala tapangan sesuatu, manang naso tapangan sesuatu. Itu diduk Yesus bukan yang masuk ke dalam mulutmu yang menajiskan orang, tetapi yang keluar dari mulutmu lah yang menajiskan orang.
Jadi yang dalam halon ruas nih HKBP sudah clear. Makanan itu sifatnya netral. Bukan ada syarat atau prasyarat untuk menjadi pengikut Kristus ini tidak boleh dimakan, ini boleh dimakan. Dang adongi. Molo di surat nana asing ngaridok segala sesuatu halal asal diterima dengan doa dan ucapan syukur. Ngaidok si Paulus si takas. Ini pengetahuan-pengetahuan yang mendalam, yang sangat luas, yang membuat kita menunjukkan kita sebagai pribadi yang merdeka. Halakna merdeka dohita. Itu nana yang odol si Paulus. Jadi molope didok ibana di surat naun tuak kahalak Korin, pabua ada pengetahuan yang luas yang sudah dimiliki oleh orang-orang yang kuat imannya. Mereka itu memang sudah merasa merdeka, bebas dalam hal yang tidak bertentangan dengan firman Tuhan. Alai didok si Paulus kendati pun demikian. Hamu akana gogoi, akana togu haporsiomuna. Molo tunggabe dia lak kamu juhuti, habe adong madongamuna nama merengi, gabe batu partuk Tuhan di ibana. Ini yang menjadi persoalan amanginang. Itu nadi luruson ni apostol Paulus. Meskipun jemaat yang kuat itu, orang-orang yang memiliki iman dan pengetahuan yang luas itu tentang sebuah topik itu, mereka telah dimerdekakan, mereka tidak lagi perlu takut dengan tuntutan hati nurani tentang memakan jabbar juhud nang dipilihun tubegui. Tapi persoalannya ada yang masih lemah. Ketika saudaranya yang lemah melihat itu dan mereka menjadi jatuh ke dalam dosa, gabe makorhon hadada budui diaka nagale. Idolana bagi orang Kristen sangat perlu kita garis bawahi amanginang. Jangan menjadi batu sandungan. Unang mangulutta gabe batu partuk Tuhan. Mungkin sona hudok nakin diawali, saya kan tidak mengganggu hidupnya. Saya kan tidak melukai perasaannya. Saya kan tidak melakukan sesuatu yang merusak hidupnya. Orang saya berurusan dengan diri saya, contoh mana hudok kon, aku kan padita. Molo songo dia pia urusakku duduk Tuhani molo niku rupani HP ternyata ada banyak orang yang melihat songo dia dapat di tahun padita ibana alai holana merjuji contohna padita ibana alai dang denggat tu keluargana. Kalau saya bilang alasan saya, kan saya tidak ganggu dia, kan bukan istrinya saya ganggu, bukan uang dia saya judikan molo niku. Memang satu sisi benar, tapi cara hidup saya, tindakan saya telah membuat orang-orang yang imannya lemah menjadi semakin terjatuh amanginang. Itu menjadi persoalan serius bagi orang Kristen. Di patujuluni jamita naking hudokon. Ketika hidup kita menjadi batu sandungan, kita telah menjadi kontraproduktif dengan panggilan yang kita terima. Tujuan kita adalah membuat orang semakin banyak yang percaya kepada Kristus. Tapi karena cara hidup kita, karena hidup kita sudah menjadi batu sandungan, gabe mambahen jolma madabu tu bagasan dosa. Amanami nanami dengan saha persiaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulut abereng sian sigion. Paulus tidak punya hak untuk mempersalahkan orang-orang yang kuat itu, yang punya pengetahuan yang benar itu, yang mereka tidak terganggu dengan makan yang sudah dipersembahkan kepada berhala atau tidak. Dan Paulus juga sebenarnya tidak punya argumen yang lain untuk membela yang lemah imannya ini, karena mereka tidak diganggu secara pribadi, mereka tidak diganggu. Alai umma etika nih hak Kristenon nabinuan nih apostol Paulus. Walaupun kita tidak mengganggu orang lain, tapi tujuan kita jangan kita menjadi batu sandungan. Amanginang batu sandungan, batu partuk Tuhanon di hata Junani adong dua. Naparjolo proskoma. Proskoma diterjemahkan dengan penghalang. Napa dua hon skandalon diterjemahkan dengan perangkap atau penyesatan. Jadi molo didok Yesus tumagum ma di irahut batu itu rukung niaka si baheg gasip nina kata skandalon me, orang-orang yang sengaja membuat penyesatan. Jadi itu dipakai kata skandalon. Tapi di turpuk tahun di sada Korin walon dua aja dipakai Paulus.
Dipakai do hata proskoma, jala dipakai do nang hata skandalon. Artina amanginang molo didok apostol Paulus unang gabe batu partutuhan hita tuakan nagale, asa unang gabe hita membuat batu penghalang orang lain mau masuk. Dan jangan pula kita mendatangkan penyesatan tuak kahalak nagale do peha porsionna. So tung gabe tarabat lakana sida maka porsiai Tuhani. Heado amanginang sahala ama Batak ruas ni HKBP mangalak boru Jawa sian muslim hian jalaulo do boru muslimon gabi Kristen ruas ni HKBP burjude ibana diajak in amat itu gereja alai dung piga bulan malas maramat tahun itinggal humainat tay sahalak nomor minggu jalan utung do inatai tetap aktif meskipun suaminya yang diharapkannya penuntunnya dalam dunia baru yang sedang dijalaninya tetap do hadirnya namatai di rohana alai gabi terhirim do ibana marutung inatai dan gabi tertutup di bahen pangalahon yamatai meskipun inatai na baru do pe di hak Kristenon alai di haburjihon ibana di huton ibana isi nabui hutonon na tu gereja tanpa harus mengandalkan suaminya lagi. Amanginang ada dua pilihan sering terjadi ketika orang bergantung kepada kita, ketika orang berharap kepada kita, ketika orang memperhatikan cara hidup kita, ketika orang berupaya untuk terinspirasi dari gaya hidup kita. Molo gagal dohita gabe menginspirasi nasida, kemungkinan yang pertama dia akan jatuh dan dia akan semakin lebih jahat dari sebelum dia melakoni hidup barunya. Gabe lamadabu maibana. Jala gudang do halak nasongono. Ada banyak anak-anak pertama-tama mengagumi bapaknya, mengagumi mamanya, tapi semakin dewasa anak ini semakin melihat ternyata kekagumannya selama ini kepada bapak dan mamanya itu hanyalah sebuah kamuflase. Ala nama lodo bapak nado omak nama nabunihon. Ternyata setelah dewasa dia tahu ada sesuatu yang sangat-sangat merusak mental anak itu. Mana terjadi amanginang. Sama seperti tadi kemungkinan pertamanya si anak akan semakin jatuh dan semakin jatuh. Karena dia bertemu dengan batu sandungan. Saya tadok doa manginang tertutup jolma dangalani batu nabalga. Alai batu namet-met. Jala biasanya korban dari batu sandungan adalah orang-orang terdekat kita. Orang-orang yang mengenal kita. Orang-orang yang telah selama ini mengikuti perjalanan hidup kita. Nagabi pertanyaan amanginang di ngulut tagan mersada-sada. Apakah kita menyadari betapa sakitnya songo dia mapak kilalani aka nasalelengon mamereng-merek kita mengagumi kita tiba-tiba diboto jala tiba-tiba adong batu partutuhat tabai tujuluna songo dia mahita amanginang bui tenang do pengu mangulu manang gabe do hono taro tetap songo nakingani saya kan tidak mengganggu hidupnya kalau dia terinspirasi dari saya benading gani mah dibereng unang dibereng na soding gani segampang itu kah hamanginang tutudang. Ada begitu banyak orang yang ingin melihat sampai akhir bagaimana hidup kita itu terus dalam koridor yang benar dan menginspirasi dia juga sahatu na matua ibana. Tetapi ada kemungkinan seperti inat tanakingani, meskipun sang motivator telah jatuh, meskipun sang inspirator telah melakukan kesalahan, dia tetap bisa membangun diri sendiri. Biasanya memang gumudang do korban si nomor sadai. Ketika dia menghadapi batu sandungan dia terjatuh. Tapi mudah-mudahan molo adong pehalak na terinspirasi dengan ngulutta jala nang pedibereng ngamulai kendor nilai-nilai ni ngulu nabui si tiruan na siak kita, dia tidak terjatuh, dia tetap bisa kokoh berdiri, dia tetap bisa membangun dirinya sendiri karena pondasinya sudah mulai terbangun dengan baik.
Alani do manami nanami do ngasaha persyaon molo di bait topik ni minggut tasadarion so tunggabe batu partuk tuha kita maradupon akadongan ahama nanaing patu pauta na parjulo nang pe taboto kita tidak salah menggunakan hak kita benar karena kita punya hak itu sudah diaturkan misalnya bisa bebas makan apapun alai molo adong si jagot tari tongani bagas tanah subuh do pe menerima misalnya mangalang mudar do naso mangalang mudar. Kita tidak perlu menjelek-jelekkan dia. Nah, gudang songoni, ai dia dona pentakos taruh ke bibi doh senit tarupani. Biarkan dia tidak makan darah. Unang pola gabe tabahe batu partuk Tuhan. Unang pola gabe merasa benar sendiri kita. Unang pola gabe merasa kita memojokkan ibana. Jangan pernah menjadi batu sandungan. Apalagi holan alani yang dimakan atau yang tidak dimakan. Alai totong mahita meskipun memiliki pengetahuan yang luas, memiliki pengetahuan yang sangat benar tentang kebenaran Alkitab dan masih ada orang-orang di sekitar kita, saudara-saudara kita yang mungkin butuh belajar lebih banyak lagi, sadok ekon mampu dohita menerima nasida, ekon mampu dohita bisa berdampingan dengan mereka. Itu yang dikatakan oleh Paulus. Dangadong nadilanggar hamu molo dia lak kamu sebenarnya, tapi demi saudara-saudaramu ini orma dirin unang pola di pangako si pangon nasi songoni paima margugo akan agale asa unang nasi dagabe tartuktuk mamereng aka pernguluanmu. Napa dua hona manginang dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songo dia mahita asa bui hita tutu gabe unang gabe batu partuk Tuhan. Kita pahami ya manginang, kita sebagai orang Kristen memang memiliki kebebasan, kemerdekaan. Tapi kebebasan dan kemerdekaan kita itu adalah kebebasan dan kemerdekaan yang dewasa, yang bertanggung jawab. Bukan dipakai untuk mencelakai orang, bukan dipakai untuk menjatuhkan orang. Alan itu tak kasma tapamanat, kebebasan doh kemerdekaan nong sahat tuh hitai molo tadok nakikan, dang bahenon nasi panganok kita dalam jonok manang lam daus yang dibata. Makanan itu netral nitah. Tapi jangan kebebasan dan kemerdekaan yang sudah dewasa itu justru kita sengaja benturkan dengan kelemahan haporsyaun di dongata unang gabe batu partuk Tuhani di nasida. Jalan apa tuluhon amanginang dongan sahaporsyaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok apostol Paulus molo parbino tua dota pangasahon cenderung akan membawa kepada paburnang-burnang diri. Ido di ayat sadari dokon na paburnak do parbino tuani. Alai na pauli-uli hoddo ia holong. Paulus mampu berkata, anggo tergasip dong aki siala si panganon, nasotupa be panganok kujuh saliling nai, asa unang tergasip dong aki hubain. Tiga mahita manginang na memiliki prinsip songon si Pauluson. Gabeda kwalang jagal demi menjaga dong aku, rasa mauli tabatupa. Tapi itulah yang diajak oleh firman Tuhan kepada kita. Asa unang batu partuk tuha kita tuaka dongan nahumaliang. Didok di ayat sadai holong ni rohado anggo na pauliulihon. Jala holongido na ditadda di bata. Mereka yang mengasihi Tuhan itulah yang dikenal oleh Tuhan. Songonima di hamuna dua nama katidak kaporsyaon na sadarion. Naing gabe sitidang ini Kristus dohamu. Jangan menjadi batu sandungan. Setelah kalian menyaksikan iman kalian hari ini di gereja HKBP, apa yang harus kalian lakukan? Tentu orang juga akan berharap kepada kalian. Ngamalua, secara iman sudah dinyatakan dewasa. Karena itu apa yang harus kita kerjakan? Firman Tuhan berkata, jangan mau menjadi batu sandungan. Kalaupun kita memiliki kelebihan, kalaupun kita memiliki kehebatan, kalaupun kita memiliki pengetahuan yang luas, dan ketika bertemu dengan saudara-saudara kita, unang pola anggar jago, apalagi akan agale. Tetaplah menjadi saksi Kristus, jangan menjadi batu sandungan, supaya semakin banyak jiwa-jiwa yang bisa kita ajak untuk menerima Tuhan Yesus Kristus. Jadi di hati dako kamu manon haporosyaw muna jala dungi ahama
agenda muna sebagai pengikut Kristus yang sudah dinyatakan dewasa secara iman. Milikilah agenda menjangkau orang lain, memperkenalkan Kristus kepada orang lain. Jangan sebaliknya menjadi batu sandungan. Amanami nanami donga sahapur siawan atik tung salilengon gabi batu sandungan hita tu akaya nakotai. Atik tung adong aka najonok tu hita salilengon, ternyata mereka melihat ada sesuatu yang kurang dari diri kita. Tertutup nasida alani hita. Tatangnya kum matakas jala ta paulak ma kepercayaan diri asa bui muse ta arahon akadongata lam manada di asi dohot holong ni Tuhani. Amin martangi yang mahita. Upuji hami ho Jehovah Tuhan nami, Allah hatam no kutangi ho kami, na mengajari hami asa totong di bagasan holong maradup poko nang maradup pendongan nami. Di jauh hami Tuhan asa unang gabi batu partuk tuhak kami, di tonga-tonga ninggulu nami, maradup pun akan najonok tuhami, akan nama parwahon akka parulaun nami. Atong mulu dilihokko di hami Tuhan, aka hasangapon dilihokko di hami oleh Tuhan, aka jabatan dilihokko di hami Tuhan, aka pajawon na istimewa, jala torop halak na marnida, torop halak na nanaing marsiajar sian aka ulaun nami, pargugui mahami satuk hami Tuhan, laho mabuan haulion di aka dongan nami asa unang tertutuk nasida, pargugui hami tiup tangan nami Tuhan, asa unang gabi mabahen jorgong hami tuak kadongan nami mabahen nasida madabu tu bagasa dosa dohot gabi malua sian asini roham. Ali Jehovah di batama nami songonima di bagasan permingguan nami marsada ni rohadu hami Tuhan martangi yang tuadupanmu mangidu asini roham dohot pasu-pasum. Nunga hujalo hami asini roham dina dijakommu hami Tuhan di parsauran di bagas corom sadarion hami aka pardusa gudang tang ditulak hosian bagas coromon alai gariada di jauhodo hami asa marhamu baun ni roha jala dilihokko do hasasani dosa di hami atong moliate ma Tuhan di pajak konomi di hami mulak mahami sian bagas coromon di bagasan roha nadame jala akayanak komu mahami parangi hatiurum mahu parangi hok kami di akka ulon nami siganopari alelos mangido do hami ditikyon oleh Tuhan disudiakan narekot di ngulu nami dia kaparula perkarejuan nami aka sinamu akan narekot nang dia kaparenak konon nami dia ka ekonomi perkarejuan nami Tuhan urupi pasu-pasu jala patongom ma Tuhan akan naulina dinggani di hami dia ka usaha nami kerja keras nami dia ka saluhut akan nang hupatu pahami sai patulus me Tuhan marparbue benomu lehonomu gugu lehonomu hahipason pada umu sya kami parsahiton parmaraan pada umu ka bencana pada umu Tuhan konflik horizontal di tonga-tonga ni bangsa dok negara nami samar dame sonang hami Tuhan memuji pasang poko mengula ke ulon nami siganupari las rohan nami Tuhan makalason pasu-pasum marhiti umur negajang diaka ruas ni huriam songoni nang pasu-pasu pardongan sarepion martaba-taba madi ruasmu namarulang tahun kelahiran gajang ni umur dohot aka las ni roha songoni nang aka pasu-pasu perdagingon dohot partodion songoni nang aka masa depan nadinggan pasu-pasu Tuhan aka keluarga namar ulang tahun parsarepion hot nasida di bagasan holong mi marsia juan jala gabe pasu-pasu ma pardonga sarepion nasida dia ka parpino paron nasida nang dia kana humaliang songoni mali Tuhan aka namar si taunon ruas ni huriam pinoparni inanami opung martamba boru si hombing pasu-pasu manasida margugu di paninggal honi inanami jala sada marohana sida tujuluano nale Tuhan mangalakahon ngulu nasida di bagasan asni roham manasida hatop tarapul jala martaba-taba di nasida akalas ni roha tujuluanon akarwas ni huriam ale Tuhan na di bagasan parsahiton na di bagasan pemulihan sahat matu akarwas mi asni roham lehoma di ruas mi hama malum dohot haguguon pasuang mahahi pason nasida jala tarlumubi roh maho Tuhan manopot roha do pikiran nasida asa sonang nasida pai mamalum sahid di nasida totong nasida marhaposan tuho ali Jehovah di bata amanami songoni manang akaruas menong pasahaton akapilian na say pasu-pasu ma Tuhan akanong pasahaton hamolation na say martaba-taba ma di nasida las ni roha hataridan ni haporsyaon nasida panidangyon ni nasida dui pabuas yan hodo saluhut akan najinalo nasidai atong sayang giat ma Tuhan lam torop siya nakaruasmu
na dapotan aka pasu-pasu marhiti asene roham asa totong marhiti las rohanami totong mabuani tu adupanmu pasahatoni gabi pilihan dot hamoletion nami aleno margai mian matuhan hami di bagasan hatam jala mangulu mahami di bagasan lomoni roham ido na di halomohoko siak kami dau umangat doi sian aka pilihan manang dia be na bui pasahaton nami tu adupanmu pinuji maguarmu ale Jehovah di bata manami sahat di ho mangulu nami sa mingguon sahat di ho masudi aka pardalanan nami di bagasan Yesus Kristus mauliate madiho amin. Tapapungu mapiliat tatujulu huhu mahita maridde.
masuk mahita tu ulaon nama katidakon hapor siaon tu ruas ni huriata. Marede hita sian nomor 150 ayat 1 ayat 5. Marhiti-hiti guarni debata ama anak dohot to di porbadia. Amin. Jongjong mah natoras manang wali nanayang makatidaw kaporsiaon di inganan nabi. Hamu wali natoras ni dakdanakon di ida hamudo ya anak komuna haholongan ni rohamuna. Tama jumulu madok moliate hamu sadarion tu debata alani sudi asini rohana nasailaon ay di pangulo do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan tu hanguluan. Alay tamado ingotom muna sa darion akapabahena muna tuak ka anak komunaon. Ay dang dilihod debata akadat danakon tu hamu asa adong dongat-donga muna mangula-ulaon sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamu do nasida mangihuton hata ni debata. Ido ubahen na dilihon. Ditanya ko kamu do gandup ari yanak komunaon na saylaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaing kurang nipabahenam muna taringo tuak kay anak komunaon. Tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangi yang mahita. Alia manami ama ninasa na targuar ama di banua gijang doho di tanoon. Say tangi humatang yang namyon. Jakon ma akadak danakon gabi anak komu. Asi maroham lehom mato di porbadia tu rohana sida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililing na. Mulutong nahurang pabahenan namin na say laut tu nasida. Say sesamay. Say unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manangisis yan nasida binahen ni pangalahon nami i. Asima roham saha tutangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Marede mahita. Jongjong ma nanang makatidaw kaporsiaon. Hamu akadak danak na hinaholongan ni debata. Na jongjong do hamu noaing dijulu ni debata. Na mamereng torus tu bagasan rohamuna. Dohok dijulu ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohok sugu ni rohani debata. Tang terbahik kamu be marsidalian sugut di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna di akka ari ni ngulumuna nang salpui. Tamama dok mauliate hamu tu debata ala ni sudi asini rohana. Jala mulu diingot hamu akka pabahenam muna na soture ima neang dohok langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsakbe hamu sadarion marningoti buan hamu maluhut na Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna
na use humoko perdusa na manopoti dusana. Alai paubah hamuma rohamuna huhut pukka hamuma paranginai baru olak ni sadarion asa dalanan muna dalan naguguti namar hapatean tu hangoluan sisaliling nililingna. Atong alusi hamuma na husuk konon tu hamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungo di son. Di parhatu tu rohamdo hata ni debata na ginuruhom muna sailaon olanido dalan tu hangoluani olo doho sian nasaroham tumuddalhon saluhu dosa jala olo doho tujuluanon mangihutun hatani di bata rodi hasusudan ibu halmu olo doho makkahanguluhon hapor seaon nasit tongi nahina tidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan narobi doho di padan nai baru atong marpada dohamun waeng doho di bata nabadiai di julu ni huriaon tung unang ose hamu say burjuma hamu marningo saluhu nai asa lam hot haporosyaw muna. Amin martangi yang mahita. Alia manami jala di bata nami, suruh matod di porbadia tu rohanami bi, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Huleho kami marohanami bahin ingananmu olak nion ro di saliling nililingna, suratun jala sahapi matusi sudi nang huloi hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami, ramoti mahami sasudina, unang tuhamaguan sugut manang isis yan hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup ari, asa sahat hami Tuhan uluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati daku kamu majolo haporosea munai rak maham. Haporosea Yesus Kristus, anak dibata Allah sasadai, iman kelubuhan si Maria, ang gabi-gabihan sa Antoni Corbadia, ang doran sa Pagbubuan. Ito katuat at kumain ng tepik, pamungan sa status, namay kapada ng ibahan at kapanan siya, natuat sa mga turong kita, namulak mamulu ay patulo, namahay isugo, lauhudul siyamu ni Ibata Jawa, namanay pagbubuan ng seorang personi. Isima, ibana, pai mamulak sogot panon, menghuni alam mengurugot malam. Apa sia di kondi partia, jalan sarudia dia, dia atau pada Kristen akan beria. Do dia kesian di sana, do dia ini mula mamulu sobat hari di alam mati. Do dia meluan nasor sudah. Romawi 7. Atas paingat isi Monto Simamora, nama katidakon haporsiaun nasadarion, Minggu 20 Januari 2024, tersurat di Ratapan 3 ayat 22 sampai 23. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmatnya, selalu baru tiap pagi, besar kesetiaanmu. Saya berjumah horasi rasa mati, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan, parangehom mahatani debatana ginuruhom mi, ai ido hanguluanmu. Amin. Hata si paingok di si Reinhard Rivardo Sianturi, nama katidakon haporsion nasadarion, Minggu 20 Januari 2024, tersurat di Sada Timotius Onom ayat 12, bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar, dan rebutlah hidup yang kekal. Untuk itulah engkau telah dipanggil dan telah engkau ikrarkan ikrar yang benar di depan banyak saksi. Sai burjuma horasi rasa mati, dungi lehonokku matu hotupal hanguluani, parangehom mahatani debatana ginuruhon mi, aido hanguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata amat tay doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho sia todi porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui hamu patupahon nasa nadinggan. Amin.
Hamu akan napinar hamaul ni di bata. Nungagabi dongan sahuria, jala dongan sapanganan hamu. Mangaton parpadanan na badiay. Na argasi tutudo hamu ditubus, unang uloy hamu besi bulis, ramutan ni di bata do hamu maralohon pangagui, asal matotong rohamu na tu ibana, jala tugihonon na do hamu masuk tu harajaon Banua Gidjangi, martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gidjang, asima roham di nasida na pinasaha noaing tuho. Saya ramoti manasida marhiti-hiti tod di Porbadia. Saya pahok manasida di bagasan padan naung niuluan nasida naking. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsiaon nasida tujuluanon, marhiti-hiti parangi nadinggan. Amin. Hudul mahamu, marit di mahita laos jongjong masalu na huria. Ali di bata amanami na di Banua Gidjang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asaho parhasiat kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gidjang, say pinarabadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gidjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami songopan esa nami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tutodim.